Nako, sayang naman yun. Ay ko, pangalay. Meron, bro. Okay. Meron, meron. Ay, laki! Laki, okay. Laki. Grabe, ang hot. Viewers, pumasok na si Master Prince. Mahigit kalahati yung dilagdag. Pagpasok niya, no? Malupit talaga si Master. Mamaw. Yun na naman. Wala. Wala. Baka marami na naman kaliskes, kuya. Malayo na eh. Nag-isa mo ang lambat yan, no? Hindi umabot. Puro sabit yan. Baka mababa, ano? Kuya? Yung tomato niya, magaan. Magaan. Yun. Yun, sumabit. Sumabit sa isda, idol. Tingnan natin. Oh, ang laki. Laki na, kuya. Takas. Mamaw, grabe. Oh, yun. Yun, nakawala. Kala ko nakawala. Panos. Ah, sapat yung shoutout. Love. Yes, Rika, shoutout. Likong, shoutout. Bimboli, Lilis Kumar, shoutout. Will, Lila Peña, shoutout. Grabe. Sunod-sunod. Nice. Kuya. Malaki. Oh. Oh, laki na. Laki. Oh. Oh. Shout out Ahmed Sharaf, shout out Oliver Kelasar, shout out. Maraming ba idol? Ano shout out? Anwi shout out. Huli na, huli. Nice one. Sir, ilaw mo, sir. Nice one. Yun! Nice one. This. Pag malit ko yan, release na. Diretso. Kapit ito. Dito pa kayo bukas, pre? Dito pa kayo bukas ng gabi? Ay, bukas ng umaga? Dito kami tutulog.